สวัสดีครับใครเข้ามาซูมแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีตอนบ่าย ECP 302นะวันนี้ออนไลน์คิวที่2ใครที่เข้ามาแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วเราไปเช็คชื่อในไลน์เลยครับขอชื่อแล้วก็ ID student ลงไปในไลน์เลยสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะโอเคมีคำถามเกี่ยวกับ Present ถามเข้ามาได้นะครับ302 block number 2252 662 678แล้วก็675วิกหน้าโอเคไปเช็คชื่อดีกว่าครับนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับเช็คชื่อกันเลยตอนนี้เข้ามาแล้วประมาณ30คนเซกเรามีทั้งหมดกี่คนอ่ะ40เหรอ39ใช่ไหมไปเช็คชื่อเลยนะครับครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับทีนี้สำหรับคลาสนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมานั่งทำข้อสอบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น listening กับอะไรดีกับข้อสอบที่เป็นTOEICเนาะโอเคในส่วนของ presentation นะครับเล่าไปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องทำ present กันวีคหน้าเป็นต้นไปนะครับตามท็อปิกที่เราได้นะครับเป็นอีเมลนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราไปหาอีเมลในส่วนของ reading นะครับ part 7นั่นเองนะครับpart 7ในที่นี้คือ reading comprehension นะครับแต่ว่าเราไปดูในส่วนของหลังๆหน่อยประมาณข้อที่ข้อประมาณ190เป็นต้นไปนะครับ190จนถึง200เนี่ยมันจะเป็นข้อคำถามที่เป็นdouble email นะเพราะฉะนั้นเราก็ไปหาข้อสอบนะครับข้อสอบ TOEIC อาจจะต้องไม่ต้องตรงจากท็อปิกมากก็ได้แต่ว่าขอเป็น sample version ของข้อสอบ TOEIC นะแล้วก็มา present นะครับให้เพื่อนๆฟังทีนี้เนี่ยมีคนถามเข้ามาว่าจะต้องเป็น present เป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าให้เป็น2 option นะครับใครที่อยากจะ present เป็นภาษาอังกฤษก็ say yes ไปเลยใครที่นะครับส่วนใครที่ไม่อยาก present ไม่ใช่ไม่อยากหมายถึงว่า prefer ที่จะยังไงหมายถึงว่าสามารถพูดเป็น bilingual ได้นะครับก็คือไทยภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ mix กันไปนิดหน่อยนะใครพร้อมเรียนแล้วกด1ขึ้นมานิดนึง38คนครบนะครับเดี๋ยวขอนับเลขก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 38นะครับเช็คชื่อในไลน์นะเคลียร์นะครับกด1เข้ามาเลยนะครับพร้อมเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนละดีมากอีกครั้งนะครับสำหรับ presentation นะครับเราจะมีการเกรดประมาณ4 aspect 4 ตัวด้วยกันนะครับ4 อย่างนะครับคือหมายถึงว่าตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ content นะอีเมลเนี่ยตรงกับ topic ที่เราเลือกไปหรือเปล่าแต่ละกลุ่มเนี่ยจะเป็นข้อสอบหรือว่าเมลที่มันต่างกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ content ต่างๆนะครับ content matters ตัวที่2เนี่ยจะดูในเรื่องของตัวข้อสอบนะครับว่าเราclear explanation หรือเปล่าในที่นี้คือว่าจะดูว่าแบบpresent แล้วเนี่ยทำให้เพื่อน get หรือเปล่าหรือว่าทำparticipation ให้เพื่อนเนี่ยถามตอบโน่นนี่นั่นให้มันแบบ engage ให้มันแบบเข้าไปนิดหนึ่งนะเนื่องจากว่าวีคหน้าเนี่ยอาจจะต้องแบบ on site ใช่ป่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการดูในเรื่องของการteamwork ในที่นี้คือพอเรา present เนี่ยทุกคนต้อง present นะครับทุกเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมี member หรือว่าสมาชิกไม่เท่ากันนะนิสิตบางกลุ่มอาจจะอยู่ที่ประมาณ5คน6คนหรือแล้วแต่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดิวกันเองว่าใครทำหน้าที่อะไรหรือว่ารันกันยังไงต้องแพลนมาก่อนนะครับและก็สุดท้ายคือ what is that engagement and participation ในที่นี้คือต้องพยายามเล่นกับคนฟังนิดหนึ่งหมายถึงว่าพอเรา present เนี่ยเราเป๊ะอยู่แล้วเพราะเราคือคน present แต่ว่าคนฟังเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เขาสนใจนะครับอาจจะแบบให้เล่นเกมถามตอบหรือว่านัดเตรียมกันมาก่อนก็ได้นะครับให้มันรันเป๊ะๆนะครับภายในครึ่งชั่วโมงแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ present week หน้าเนี่ยก็ให้ stand by ก่อน9โมงนะครับโอเคตามนั้นทีนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมา sample just like that อย่างที่บอกไปก็คือว่าmember ที่ present เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องจับมาสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละ week เนี่ยก็จะมีคนสัมภาษณ์ไม่เท่ากันนะครับ5 6 7 whatever ไป
Okay, so today class we are going to do a sample version for just like that activity. This is a part of ECP 302, right? Just because you have to understand the way that we can talk or speak in this class. And I can say that after you finish presentation, so those members who got a presentation here have to stand by for English mock interview. I am interviewer for all of you, and you are all asked to be interviewee, right? Okay. คือหมายถึงว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงฮะเป็น just like that เป็น activity ที่ถัดมาจาก presentation ถูกไหมเพราะฉะนั้นพอเราดูเสร็จ presentation ปุ๊บเนี่ยก็ให้ stand by ต่อเลยนะครับก็อาจจะมีการจัดโต๊ะนิดนึงนะฮะนั่งคุยกันนะครับอาจารย์โดโดจะเป็นคนถามคำถามนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็จะเป็นคนถูกสัมภาษณ์นะครับเป็น sample mark interview นิดๆหน่อยๆไปนะครับทีนี้เนี่ยตัวคีย์ของคำถามเนี่ยมันจะอยู่ในสไลด์ที่ส่งไปให้อยู่แล้วนะครับก็คือแต่ละวีคเนี่ยข้อคำถามจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเป็นวีค2เป็น sample version เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่ present week 3ก็ให้ดู interview questions นะครับหรือว่าข้อคำถามเนี่ยในวีคที่3กลุ่ม4ก็กลุ่มที่2ก็รันไปเรื่อยๆ4 5 6นะครับวีคที่8และ14เนี่ยเราจะทำ passport test เพราะฉะนั้นจะไม่มีpresentation นะครับAlright, so for this slide, right, so everyone can see for this slide, direction, you just choose only, let's say 2 out of 5. เราต้องเลือกข้อคำถามเนี่ยอันนี้เขียนผิดแน่เลย2 ใน 5นะครับคือ2 ใน 5หมายความว่ายังไงก็คือหมายถึงว่าให้เราเลือกมา2 ใน 5พูดผิดให้ prepare มา5ข้อแต่ถูก random 2 ใน 5โอเคไหมอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเราต้อง cover ให้หมดเลยก็คือข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5อันนี้เป็น sample version นะจะไม่มี interview แต่ทีนี้เนี่ยตัว random อาจารย์ก็จะ random ให้เรานะครับอย่างเช่นอาจารย์สมมุติว่าคิดว่าเฮ้ยคนนี้น่าจะได้1กับ4เราก็แค่พูด1กับ4นะครับ something like that แต่ว่าต้อง introduce นะครับก็คือหมายถึงว่า talk about yourself นี่บังคับทุกคนพูดอยู่แล้วนะครับ alright so you can see from this slide right can you talk about yourself so this one is not that hard I can say just because you can talk about yourself your name your surname like we did last week is that right okay and then what are your possible weaknesses here นะครับถ้ามาเป็นข้อเสียก็ต้องวิ่งไปเป็นข้อดี what are your strengths or potentials is that right and then are you consider yourself as a good or a great leader ในที่นี้เนี่ยเป็นคำถามที่แบบต้องยกตัวอย่างนะฮะว่าเราคิดเห็นกับตัวเรายังไงบ้างThat's it and then why are you interested in this position ทำไมถึงสนใจในงานนี้นะฮะนี่เป็น well prepare นะครับเป็นวิธีการที่เราจะสามารถเตรียมตัวสอบนะฮะหรือว่าเตรียมตัวสัมภาษณ์จริงนะครับค่อนข้าง practical พอสมควรนะครับทีนี้มาดูนะครับ so first of all I'm going to let you see from this slide required question meaning that all of you asked to respond for this question just because it is an introduction of your speaking on that interview day so basically just talk about yourself your name surname and where did you graduate or even what did you do while you were a student at university คือว่าพอเราพูดตัวนี้เนี่ยไม่ยากครับก็แค่บอกว่าชื่ออะไรนะครับจบอะไรมาให้คิดซะว่าเป็นจบแล้วแล้วกันนะฮะจบ B4 แล้วก็ตัวสุดท้ายคือว่าเป็นก็คือช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าช่วงที่อยู่ที่มสวเนี่ยทำอะไรบ้างให้คิดแค่นั้นเองอันนี้เป็น sample version นะครับลองไล่เช็คนะSo let's start off by introducing a little bit more about myself. I am blah blah blah, right? So you can call me blah blah blah. I am 22 years old, right?
I graduated from, SWU, right? Sinakrin Wirot University, or even from Mandarin blah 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 ไล่ไปนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรานะฮะเรามาดูเวอร์ชันนี้ก็บอกว่า I've been teaching English I've been working as English teacher for almost 10 years is that right and I also obtained a master degree right in English language teaching blah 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 ไล่ไปนะครับทีนี้สังเกตว่าคำที่มันต้องปิดในsentence ก็คือว่า and striving my best to seek an opportunity to work a leading organization and that has made me come here today อันนี้เป็น sample version นะครับทีนี้เราจะพูดแบบนี้ก็ได้หรือว่าไม่พูดแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับลองไป list มานะครับว่าเราจะพูดประมาณไหน Next for my working experience for my teaching experiences, right? I can say that I work as English teacher, right? From a wide range of, schools and university during tutoring center, university level, or even international studies. This is really important for my, accumulated experience for teaching language as a English language teachers. And then in order to serve the expectation for my career or even, future profession, I'm looking forward to making a great contribution and looking forward to hear from you. That is why we are here together. อันนี้คือปรับปรุงได้นะครับหรือว่าแบบแต่งขึ้นมาได้แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าคีย์ก็คือว่าถ้าสังเกตแล้วเนี่ย paragraph ที่2เนี่ยให้เล่าว่าเราทำอะไรในมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันคือ experience แหละแต่ว่าคีย์ของเราพอเราไปสัมภาษณ์เนี่ยเราโฟกัสที่เราไปฝึกงานที่ไหนเราเป็นเทรนนีที่ไหนนั่นเองนะครับเซกนี้เนี่ยเราฝึกงานหรือยังใครฝึกงาน say yes ให้หน่อยครับพิมพ์ yes ให้มาหน่อยฝึกงานหรือยังฝึกเทอม2ครับปี4เทอม2ยังไม่ได้ฝึกเลยครับปี4เทอม2ใช่ไหมต้องเรียนให้จบก่อนใช่ไหมโอเคได้แถวหน้านะไม่เป็นไรทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราได้เคยฝึกงานมาแล้วเนี่ยแต่ว่าเรายังใช่ป่ะบางเซกเคยฝึกมาแล้วส่วนของคนที่ฝึกงานไปแล้วเนี่ยให้เล่าว่าในช่วงของการฝึกงานเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็บอกต่อว่าสกิลที่เราได้คืออะไรบ้างเช่น teamwork skills right people skills communication skills ต่างๆพวกนี้นะครับโอเคนะ clear ไหมclear กด1เข้ามาครับ1212แค่นั้นแหละกดสั้นๆพอเคลียร์นะอันนี้คำถามนี้เนี่ยต้องตอบทุกคนนะฮะเป็น sample ของ interview for today class ทีนี้ลองมาไล่เช็คดู so for the second question is all about chosen question right chosen question ในที่นี้คือสิ่งที่เราต้องเลือกนะครับwhat are your possible weaknesses so this is like some example from weaknesses that you can think of is that right and I can say that you just pick up or check a list what is met for your qualification or I can say like that just describe a bit in order to make sure that we are going to say the thing that is related to ourselves right for example here not taking criticism well impatient lazy easily bored procrastinate persistent takes things personally strong-willed passive does not like conflict whatever all right so for this one for example like if I consider myself to talk about my weaknesses I can say that I'm not really good at let's say like leadership. I'm kind of a passive person but I try my best to improve this kind of skill to be better just because I think that it might improve my practical skills when it comes to talking or even interacting with each other มาเลยนะครับ
ก็ไล่ไปทีนี้สังเกตว่าพอเราพูดถึง weakness เนี่ยอันนี้เป็น question ที่ sample เฉยๆนะเพราะฉะนั้นทุกคนจะได้คำถามที่ไม่เหมือนกันเลยเราต้องไป research มาก่อนในแต่ละ week นะพอเราพูดเป็น weakness เนี่ยมันจะพูดไปก่อนแล้วก็สุดท้ายบอกไปว่า trying hard to combat trying hard to do something good ประมาณนั้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ shy lethargic right long term planning strict sharp-sighted selfish focusing on small details takes blame for others being straightforward แล้วก็ greedy นะครับทั้งหมดนี้เป็น possible weakness นะครับแล้วก็ไล่เล่าเรื่องไปนะครับว่ามันเกี่ยวกับตัวเรายังไงโน่นนี่นั่นนะครับมีไหมเนี่ย weakness ยังไม่จบ next greedy delegating tasks need to be right stubborn multitasking right multitasking ไม่น่าจะเป็น weakness เนาะเดี๋ยวนี้น่าจะต้องใช้ sorry and allow emotion to show blunt presenting และ impulsive แล้วก็จบด้วย bossy ทั้งหมดนี้เป็น simple version ที่เราสามารถดึงมาพูดในส่วนของ weakness ได้นั่นเองนะครับเคลียร์นะเคลียร์ไหมเอ่ยเคลียร์กด x y นิดนึงมาแล้ว x y นะครับเทอมหน้าฝึกงานนะครับ x y เข้ามาก่อนออนไลน์นะ x y อย่างเดียวครับถ้าออนไซต์ไม่มี x y นะโอเค that's it ทีนี้ขอ random นะครับขออนุญาตเลือกได้ไหมเลือกน่าจะเร็วขึ้นนะหรือ volunteer ก่อนก็ได้ใครอยากเป็น volunteer บ้างยกมือขึ้นมาได้นะvolunteer ในที่นี่คือให้อ่านหน้านี้ครับ2คนนะมี A กับ B ลองอ่านซิเผื่อจะได้ practice speaking สำเนียงนะไม่มีแน่เลยถ้าไม่มีนะครับกดข้อต่อไปคือต้องจับมาอ่านละเดี๋ยวขอ random ก่อนนะครับ 1 2 3 1 2 3วันนี้วันที่เท่าไหร่17นี่ไงนิลาวัน247อยู่ไหมครับอ่าน A ให้หน่อยนะนะฮะคำถามคือว่า what มาแล้วโอเคดีไหมครับอ่านตอนนี้เลยเหรอคะใช่ครับอ่านแค่ A ตัว A I consider จนถึง team โอเคค่ะ I consider my leadership skill to be one of my great strengths during my time as a department head I successfully managed two teams and organized training programs for all team members to ensure that everyone was confident in their new role. As a result, we were able to increase sales by 5% with our first month as a new team. เข้าใจไหมฮะ ไปแล้วนะฮะไม่เป็นไรคนที่สองนะฮะ I'm going to choose ใครดีกฤษกรอยู่ไหมฮะกฤษกร657นี่มาเลยผมอ่าน B-boy ให้หน่อยครับThanks to my experience as an HR representative, I have gained excellent communication skills. I was responsible for facilitating informational workshops for staff members and mediated any conflict in the workplace. I have also completed a course on effective communication from UCLA.
All right. Thank you so much for both of you, right? Okay, so you can see from this slide what are the strengths or potential for this current position. So if you are asking to answer or respond for this question, this is maybe like 2 examples that you can consider or see as a sample version here. The first one is that I consider my leadership skills to be one of my greatest strengths. So here you have to, mention with a leadership skill, right? During my time as a department head, I successfully merged 2 teams and organized training programs for all team members to ensure that everyone was confident in their new role. As a result, we were able to increase sales by 5% within our first month as a new team. So what we see from the first example here is that just mention the skill first, is that right? Leadership skill. And then you have to try to, raise some examples here, right? What is the achievement that you are going to do to make sure that what you have, been achieving there. Yep. หมายความว่าพอเราพูดเนี่ยให้เรานึกถึงสกิลขึ้นก่อนแล้วก็พยายามยังไงให้ปรับดึง mention เขาเรียกว่ายังไงอธิบายเพิ่มจาก personal experience หรือว่าแบบการเขาเรียกว่ายังไงการexample ต่างๆนั่นเองนะ for a second one, right, thanks to my experience as HR representative, I've gained excellent communication skills. I was responsible for facilitating information workshop. Facilitating meaning that allocating ก็คือกระจายหรือว่าจะจำแนกจำหน่ายนะครับ for staff members and mediated any conflict in the workplace. I've also completed a course on effective communication from UCLA, right? อันนี้ก็จะเป็นการบอกว่าเขาได้เทรนนิ่งจากที่ไหนเขาถึงได้เก่ง communication skill มานี้อีกครั้งนะครับก็คือว่าเราพูดเป็นสกิลขึ้นก่อนแล้วก็อธิบายใครที่สามารถอธิบาย scenario เยอะๆเนี่ยก็จะได้คะแนนดีนะครับในส่วนของ interview for that day. Yep. เคลียร์ไหมเคลียร์พิมพ์เคลียร์นิดนึง an HR representative มีคนสงสัย spelling ผิดเปล่า น่าจะเป็น spelling ผิดน่าจะเป็น HR an active นะครับเพิ่มให้เขานิดนึง an active HR representative มีคนถามเข้ามานะครับโอเคจริงๆแล้วเนี่ยเป็น HR ก็คือ human resource representative นะทุกคนครับพิมพ์อะไรดีพิมพ์ yes เข้ามานิดนึงครับถ้าเคลียร์นะเคลียร์ไหมเคลียร์พิมพ์ yes นะ yes ไม่yes เข้ามาก่อนนะนี่ดีมาก move ครับใครพิมพ์ yes stand by เลยนะเดี๋ยวขอ random ต่อขอคนอ่านต่อครับ C D แล้วก็ E 3 คนนะโอเคคนละนิดคนละหน่อยครับทบกันไปเดี๋ยวเราก็เป๊ะขึ้นเองชวิตครับ5659วันนี้ต้องมีเลข5นะครับอันนี้เป็น interview นะอยู่ก็เนี่ยไม่อยู่เหรอโอเคไม่เป็นไรอ่านแทนได้นะคะอาจารย์ได้มาเลยครับ C นะโอเคสุภกร254ครับโอเคครับI have 5 years of experience as a copywriter and consider myself to have strong writing skill. I want promote to an editorial position after 5 years at the company. So I have also improved my editing skill thanks to my new role.
ดีมากครับผม That's great ได้ฝึก speaking spelling และก็ pronunciation ลองดูนะครับขออีก2คนได้ไหมอ่าน D และ E เดี๋ยวไอสรุปให้ทีเดียวเลยso I'm going to choose ใครดี ธรรมชาติได้ไหมธรรมชาติมาเลยครับ โอเค ธรรมชาตินะครับ ครับ I am really honest when I feel that my workload is too large to accept another task, or if I don't understand something, I always let my supervisor know. I see good and the next one ใครอยากพูดต่อเดี๋ยวหาก่อนไอยดาอยู่ไหมครับ มาค่ะ มาเลย My people skill are my greatest strength. I find it easy to connect with almost anyone, and I often know how to empathize with others in an appropriate way. Right, thank you so much for your sharing here, 3 of you. So this is still the question for the strength, right? Strength for the current position. So this is some example that you can see which skill that you can talk about yourself if you possess or achieve it. Right, so for the first one is that I have 5 years experience as a copywriter and I consider myself to have a strong writing skills. So basically it talks about writing skill, right? So I was promoted to an editorial position after 5 years at the company. So I have also improved my editing skills thanks to my new role, right? So this one is it's all about like a writing skill. If you consider yourself that you are good at writing skill, not just only English writing skill, you can say like for Thai writing skill too. ก็คือเป็นเรื่องของ writing skill นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยให้พูดถึง writing skill ก่อนแล้วก็ sample ออกมานะครับยกตัวอย่างว่าเราทำอะไรตรงนั้นบ้างเช่นสมมติว่าเราบอกว่าสายเดี๋ยวนะถ้าสายปรัชญาจะเป็นคนเขียนเยอะใช่ไหมเขาจะเก่ง writing นิดหนึ่งก็ลองเล่าดูนะฮะว่าแบบเขียน article บทความอย่างไรได้บ้างนะครับ Alright, next I am very honest ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคนที่ straightforward หรือว่า honest ซื่อสัตย์เอง When I feel that my workload is too large to accept another task or if I don't understand something, I always let my supervisor know. So this is a key for strength just because I think that in order to make sure that you can work with others, sometimes like if you're not even asking for something that you are not clear enough, it might cause a problem หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ถาม เราทำเองเราอาจจะมีปัญหานะครับในการทำงานกับคนอื่นนะเพราะฉะนั้นในการซื่อสัตย์ก็เป็นสิ่งที่สามารถดึงเป็น strength ได้ and then my people skills are my greatest strength and I find it easy to connect with almost anyone, right? And I often know how to empathize with others in an appropriate way. This one is kind of like a people skills, meaning that you are really talkative or even active person. Okay, so sometimes like we have to communicate with others. So if you are good at people skills, it might be a strength here. Yep. ไม่เป็นไรนะครับออกไปห้องน้ำมาโอเค good อันนี้ก็จะเป็นการ sample เฉยๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสังเกตแล้วเนี่ยมันจะเป๊ะๆนิดหนึ่งนะครับภาษาการเรียบเรียงคำอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะดูค่อนข้าง formal เนื่องจากว่าเอามาจากอินเทอร์เน็ตดังนั้นเนี่ยพอเราซ้อมพูดเนี่ยเราก็เอาข้อความจากอินเทอร์เน็ตเอาก็ได้นะครับแล้วก็พยายามซ้อม 2-3 รอบมันก็จะได้หมายถึงว่ามันก็จะทำให้ภาษาเราดีขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องคิดเองทุกอย่างเราแค่แบบเอาตัว best version แล้วก็มา apply กับคำตอบเราก็เป็นได้นะ clear
เคลียร์ไหมเอ่ยเคลียร์พิมพ์เคลียร์ครับผมทุกคนบังคับพิมพ์เคลียร์นิดนึงเคลียร์เคลียร์เดี๋ยวจะไปฟัง listening แล้วสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ present เนี่ยก็ถามเข้ามาได้นะถามในไลน์ก็ได้ถามในคลาสก็ได้ถามหลังไมค์ก็ได้แล้วแต่เลยเคลียร์หรือยังเคลียร์ครบแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนไปเบรกเดี๋ยวจะให้ฟัง listening นิดหนึ่งนะฮะอดทนฟังหน่อยมันอาจจะยาวหน่อยแต่ว่าต้องฝึกหูไว้ก่อนนะครับวันนี้เนี่ยจะให้ฟังประมาณเยอะหน่อยประมาณเกือบ50 ข้อเลยฟังโซโล่ไปก่อนนะฟังปกติแล้วเนี่ยพอเราหน้านี้พอเราฟังเนี่ย recommendation หรือว่า tip ของเรานะครับ listening เนี่ยมันจะ detail จะเยอะนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นพอเราฟังเนี่ยให้เราฟังในลักษณะของ test condition หมายความว่าพอเราฟังปุ๊บเนี่ยไม่ต้องฟัง2 รอบนะฮะฟังแล้วก็รันไปเรื่อยๆหมายถึงว่าข้อ1ผ่านปุ๊บสมมุติยังไม่ได้คำตอบก็ไปฟังข้อ2แล้วก็ไล่ไปเลยนะครับเดี๋ยวไปฟังสัก20 นาทีได้นะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราต้อง active หมายความว่าต้องตั้งใจฟังเวอร์นิดหนึ่งนะต้องแบบkeep focus ต้องอยู่กับมันนิดหนึ่งแล้วก็พยายามตอบคำถาม what when where why how เพื่อดึงความเข้าใจเราเรียกว่า comprehensive listening นั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเลยนะ one two three go You will be shown 6 photographs and hear 4 statements about each photograph. The statements will be marked A, B, C, and D. All statements will be spoken only once and not written down. For each photograph, choose the statement that accurately describes what can be seen in the photograph. Look at a sample photograph. Listen to the 4 statements. A. The ship is very modern. B. Passengers are boarding the ship. C. Palm trees are planted along the waterfront. D. People are having a party on a boat. Statement C. Palm trees are planted along the waterfront. Is the most accurate description of what can be seen in the photograph. Therefore, you should mark your answer choice C. This part will now start with question 1. Select your answers as you listen. Number 1. A. The business lunch has just finished. B. They are discussing a graph. C. The dessert has been served. D. They are enjoying a drink. Number 2. A. All parking spaces are taken. B. A red car is driving through the parking lot. C. The city is on the seaside. D. Tourists are walking towards the building. Number 3. A. The man is typing on the keyboard. B. The papers are under the computer. C. The screen has been turned off. D. The pen is being used. Number 4. A. They look concerned. B. They are arguing about a project. C. They are using the computer. D. They are taking a break.
Number 5. A. Cruise ships are floating on the water. B. People are watching the marina. C. The weather is cloudy. D. A skyscraper is being built. Number 6. A. They are talking on the phone. B. A man is pointing at the computer. C. Women are taking notes. D. The meeting is adjourned. Part 2. Directions. In part 2 of the test, you will listen to 25 questions, each followed by 3 potential responses. The responses will be marked A, B, and C. All questions and responses will be spoken only once and not written down. For each question, choose the response that accurately answers it. This part will now start with question 7. Select your answers as you listen. Number 7. How much does parking cost? A. Costs keep rising and quality keeps falling. B. Parking is available in the lot next door. C. It depends on how long you leave your car. Number 8. Do you know where the blue folder is? A. I use the green folder regularly. B. I left the folder with your secretary. C. I saw her at the welcome desk 5 minutes ago. Number 9. Where am I supposed to sign? A. You're supposed to get a lawyer to read it. B. I usually sign papers in my office. C. On the last page on the signature line. Number 10. Who is doing the printing? A. The same company we usually use. B. The documents have already been sent to the printer. C. Isn't Cecilia in charge of ordering items? Number 11. When will the reports arrive? A. The documents are due on Monday. B. They should get here on Tuesday. C. The flight arrived an hour ago. Number 12. Do you have the file handy? A. It's right here in my bag. B. My hands are tied, I'm afraid. C. The file was about the Yuzuki case. Number 13. Is the website up and running yet? A. Your website is quite beautifully designed. B. I went running yesterday after work. C. It should be up in the next hour. Number 14. Was your flight on time? A. It was early, actually. B. It was supposed to land at 9 p.m. C. It was quite comfortable. Number 15. What's the weather supposed to be like? A. I'm not sure whether he is supposed to come or not. B. It's going to drizzle most of the day. C. I like it when it's warm and breezy. Number 16.
When do we get paid? A. Usually on the 1st and 15th of the month. B. I pay my bills on time each month. C. By wire transfer to our account. Number 17. How are you feeling this morning? A, Mornings, I prefer to work from home. B, I had a feeling that this was a bad idea. C. I'm on the mend, but still quite sore. Number 18. Who has applied for the position? A, The position is available to management level only. B. I know that Carlos Martinez has submitted his resume. C. I applied for a new passport last week. Number 19. What was the name of the street? A, The same as my last name, Davis. B, It's the next street over. C. I can never remember people's names. Number 20. Do you hear that? A, That is my new book. B, I heard it on the news yesterday. C. It is just the copier. Number 21. Where did you say you were from? A, My parents were from Ohio. B, I grew up in New Zealand. C. I came directly from the office. Number 22. When is the conference? A, Somewhere in Europe, I think. B, In the fall sometime. C. To discuss the new industry trends. Number 23. Why are you late? A, My car wouldn't start this morning. B, I really can't stand being late. C. Why not arrive early? Number 24. How did this end up on my desk? A, I ended up making a reservation. B, Your office is very convenient. C. Aren't you in charge of the project? Number 25. Are you responsible for arranging transportation? A, You can get there using the bus or train. B, I was, but then Salvatore took over. C. No, he was just arranging the furniture. Number 26. When are taxes due this year? A, This year will be an expensive one. B, Taxes are such a burden. C. As usual, in April and September. Number 27. What do you think of this color for my new office chair? A, It's a bit flashy, don't you think? B, Your chair looks good there. C. I love red, purple, and blue. Number 28. Have you already settled the bill? A, This was an expensive visit. B, I've just given him my card. C. I'm settled into my new place.
Number 29. When does your new job start? A, Hiring started last week. B, The job is in a factory. C, My first day is next Monday. Number 30. Whom did you send the email to? A, The email went out this morning. B, All the team leaders and their assistants. C, Boris emailed Jane a few minutes ago. Number 31. What department are you in charge of? A, I run the development office. B, I found it in the menswear department. C, They charged me extra for rush shipping. Part 3. Directions. In Part 3 of the test, you will listen to 13 conversations. Every conversation will be followed by 3 questions about it. Each question will have 4 answer choices, marked A, B, C, and D. Each conversation will be spoken only once and not written out. For each question, choose the answer choice that accurately answers it. Questions 32 through 34 refer to the following conversation. Have you made those trades yet? If not, today's a good day to do so. It's on my calendar for tomorrow, but I noticed the market is down today. Yes, only some of the mutual funds are trading up, but in general, the individual stocks are down, so it's a good time to buy. When you've completed the transactions, please email me the new figures for the accounts. Number 32. When was the woman planning to do the trades? Number 33. Why is today a good day for making trades? Number 34. What should the woman do after completing the trades? Questions 35 through 37 refer to the following conversation. It's so good to see you. Welcome to Canada. I'm glad you finally made it. What took you so long? I got held up at customs. The security dog smelled something in my luggage and they wanted to check it out. Unfortunately, they subsequently confiscated it. Oh no, what was it? Some delicious salami that I had brought you from Denmark as a hostess gift. Number 35. Where does this conversation likely take place? Number 36. What has the man inadvertently done? Number 37. What can be inferred about the man and woman? Questions 38 through 40 refer to the following conversation. I can't understand this bookkeeping at all. I mean, I get that we're in the red, but I can't see how we got there. Do you want me to have Linda come and explain? I think that would be wise. I really need a clear breakdown of our income and expenses so that I can see where we can cut back to start making a profit again. Number 38. What problem does the man have? Number 39.
What can be inferred about the company? Number 40. What does the man think would be a good idea? Questions 41 through 43 refer to the following conversation. Good morning, Mr. Larson. This is Sylvia calling from Dr. Monroe's office. How are you? I'm fine, thanks. What can I do for you? I was just reviewing your files, and it seems we are missing some paperwork for you, specifically your emergency contact information. I'd like to fax the form to you and have you fill it out to complete your records. Please do. I can then bring it in at my upcoming appointment. Number 41. Where does this conversation take place? Number 42. What paperwork does the man need to complete? Number 43. What can be inferred about the man? Questions 44 through 46 refer to the following conversation. Have you seen the headlines this morning? No. What's going on? The government has accused ACNI Bank of fraud. Apparently, the fund managers have been siphoning off profits for years. A number of shareholders are getting together to sue the bank. Wow. I bet there will be a lot of people out of the job by this afternoon. Number 44. What crime has ACNI Bank been accused of? Number 45. What has been the shareholders' response to this accusation? Number 46. What prediction does the man make? Questions 47 through 49 refer to the following conversation. I'm not looking forward to today. I have to sit down with Pedro and let him go. Oh no. I thought he was doing better. No, he's such a nice guy, but he is not cut out for sales. He's just not aggressive enough. I've tried doing extra training with him, but it hasn't worked. That's a shame. He's just starting out though. He'll be okay. Number 47. What task will the woman complete today? Number 48. What is one of Pedro's characteristics? Number 49. What can be inferred about Pedro? Questions 50 through 52 refer to the following conversation. I was hoping to get a quote from you about designing my website. Sure, we usually charge $40 per hour, but the total cost depends on the amount of work needed. Do you have a website you'd like overhauled, or do you need a brand new one? The website I have is very outdated, so I don't think it's worth overhauling. If an entirely new site is within my budget, then I'd like that. I surely can't spend more than $4,000 on the project, though. Number 50. What is the woman's specialty? Number 51.
What can be inferred about the man? Number 52. How many hours of work can the man afford? Questions 53 through 55 refer to the following conversation. That's about it on my end. Do you have any questions? I think you have covered everything. When should I expect to hear back from you? You were our last candidate to interview, so now we just need to make our decision which of the 5 of you is the best fit. To be honest, I'm fully expecting to recommend you for the position. Anticipate a call from me in the next day or 2. Number 53. What is the context of this conversation? Number 54. How many people had the woman spoken to before her conversation with the man? Number 55. When will the 2 people speak again? Questions 56 through 58 refer to the following conversation. Excuse me, could you tell me which platform the train to Amsterdam is leaving from? I'm having trouble reading the departures board. Good afternoon. Are you on the local or the express? They're both in the station at the moment. The local, I think. It's leaving at 1:15 p.m. and arriving at 4:15 p.m. No, that's the express. It is leaving from platform 30. Number 56. Why does the man ask for assistance? Number 57. How long will the man's train ride be? Number 58. What platform should the man go to? Questions 59 through 61 refer to the following conversation. Good evening. My name is Emily. I will be your server tonight. Have your choices been made? I believe so, yes. What about you, Matthew? I only wanted to ask, how spicy is your fish soup of the day? Actually, it isn't spicy at all. It definitely features several aromatic herbs, but nothing that would burn your palate. Perfect. I will have the soup then, and a medium rare steak with salad as the main course. Definitely. And for you, ma'am? I will go for the octopus sashimi as a starter, and then the roast duck in orange sauce. Thank you. Number 59. What meal are the clients about to have? Number 60. Which of the following is probable regarding the soup? Number 61. What main course will the woman have? Questions 62 through 64 refer to the following conversation. Now, I want to talk about where the money has been going. Kathy, could you please pull those graphs up on the screen? Sure. Are they in the Donaldson Foundation folder or on the desktop? The desktop. Ah, there we go. The majority of the funds is being spent on advertising. This is fine, except that it means that not enough of the donations are actually going towards projects. This needs to change. Should I switch to the proposed expense structure? Yes, please. That's the next slide.
As you can see, we would like to keep advertising under 10% of our total expenses. Number 62. What is the setting of this conversation? Number 63. Where are the graphs the woman is looking for? Number 64. Look at the graphic. What is the proposed share of expenses on projects? Questions 65 through 67 refer to the following conversation. Hi there, is this FDBG Limited? I have a package for Mr. Andreas Yanatos. Good morning and welcome. Certainly. Where should I sign? I'm afraid this is hand delivery, so I have to see him myself. No problem. He works in the marketing department, and you are welcome to take the elevator on your left. Number 65. What are the man's and the woman's jobs? Number 66. Which of the following is true about the package? Number 67. Look at the graphic. To which floor does the man need to go? Questions 68 through 70 refer to the following conversation. I finally have our tickets for tomorrow's show. I am so excited. Perfect. Me too. We are so lucky. How much do I owe you? Here is your ticket, but remember that as a patron, I get 20% off face value. Even better. I will write you a check right away. Thank you so much. Number 68. What can be assumed about the show? Number 69. Look at the graphic. How much will the woman pay the man? Number 70. When will the woman pay the man?โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเบรกครับผมเดี๋ยวให้เลือกนะครับว่าจะเบรก10 นาทีหรือว่า15 นาที10 นาทีกด1 15 นาทีกด2กด2นะมี1กับ2นะมี1กับ2นะครับ1หรือ2 1หรือ2โอเค2นะครับถ้า15 นาทีตอนนี้35 40 50โอเคนาทีที่50เจอกันครับผมเดี๋ยวไปให้เบรก
เป็นยังไงบ้างพร้อมหรือยังเดี๋ยววันนี้เราเลิกประมาณสักบ่าย3:30ก็พอแล้วเนาะ เท่าไหร่ดีบ่ายเท่าไหร่ฮะขึ้นอยู่กับว่าเสกเรานะครับใครพร้อมแล้ว XY ขึ้นมานิดนึง XY หน่อยนะครับเดี๋ยวเรามานั่งทำข้อสอบกันนะโอเคสอนแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงเสร็จที่เหลือทำ vocab นะครับเดี๋ยวขอส่งไฟล์ก่อนนะนะครับทีนี้ลองมาไล่ดูนะครับว่าแต่ละคำถามเนี่ยตอบอะไรบ้างนะครับสำหรับพาร์ท5 incomplete sentence นะครับทุกคนจะเป็นพาร์ทที่เราจะต้องทำข้อสอบ passport test นะครับซึ่งเทอมนี้เนี่ยดีเทลมันจะเยอะนิดนึงนะครับกิจกรรมก็จะเยอะแต่ว่าถ้า10 class ก็จะทำให้แบบเราเป๊ะขึ้นนั่นเองนะไอเพิ่งส่งไอ้นั้นไปให้vocab นะเดี๋ยวค่อยทำตอนท้ายคาบอีกทีหนึ่งเริ่มที่ข้อ1นะครับ Mr. Corner something นะครับบอกว่า show a little regard something นะ regard ตัวนี้แปลว่าคำหนึ่งหรือว่าแบบนึกอะไรพวกนี้นะครับ for the welfare of his employees and refuses to offer health insurance นะครับ corner เนี่ย adverb แน่นอนอยู่แล้วถ้ามองตาม structure เนี่ยตัวนี้เป็น verb ใช่ป่ะก่อนหน้า verb ต้องเป็น adverb little regard for the welfare of his employees and refuses to offer health insurance refuses ตัวนี้เนี่ยแปลว่าปฏิเสธนะครับในการที่จะได้ health insurance มีคำไหนบ้าง hardly แปลว่าแทบจะไม่ precise ตัวนี้แปลว่าอะไรครับชัดเจนนะครับ precise แปลว่าเป๊ะแม่นยำก็ได้ quickly ตัวนี้น่าสนใจครับรวดเร็วนะแล้วก็ certainly อ่านว่า certainly นะครับทีนี้ลองเช็คครับพอเราจะตอบเนี่ยต้องเช็ค context นะครับตัวนี้ refuse เนี่ยความหมายเป็นบวกหรือว่าลบคำตอบคือลบใช่ป่ะ refuses right หมายความว่าตัวนี้เนี่ยต้องมีความหมายเป็นลบเหมือนกัน precise เป็นบวก quickly เนี่ยเป็น action plan นะครับหมายถึงว่าเป็นขยาย manner ขยายกริยาหรือว่าการกระทำนะฮะเช่น quickly run quickly walk whatever ส่วน certainly ตัวนี้คือแปลว่าแน่นอนตัวที่มีความหมายเป็นลบมีอยู่ข้อเดียวคือ hardly ตอบ A ครับทุกคนพิมพ์ A หน่อย A มาเลยใครฟังพิมพ์ A เลยนะครับA นะพิมพ์เกรดตัว A นะฮะเราจะได้ A กันทุกคนดีมากไปที่ข้อ2ครับ recently published finding report that stress can affect people behavior in something different ways recently published finding แปลว่าpaper นะ report ก็คือ paper นะครับวิจัยล่าสุดเนี่ยที่ถูกตีพิมพ์เป็นไง stress can affect people behavior affect people's behavior พฤติกรรมของคนเนี่ย in ทีนี้สังเกตตัวนี้ครับ different way นะ different way เนี่ยตัวขยายเนี่ยเราเห็นว่า ways เป็น noun ก่อนหน้า noun เป็น adjective ถูกไหมก่อน adjective ก็ต้องเป็น adverb หา adverb ให้เจอให้มา ly ทุกตัวเลย normally slowly greatly commonly ทีนี้ต้องเช็คความหมายของคำศัพท์นะครับ different way ตัวนี้เนี่ยแปลว่าหลายตัวใช่ไหมถ้าเราใช้คำว่า normal มันจะไม่ได้ normal แปลว่า adverb
เขาเรียกว่าทั่วไปใช่ป่ะslowly ตัวนี้คือเป็นขยาย manner adverb of manner yep greatly แล้วก็ commonly กับ normally เท่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทางการทำข้อสอบเนี่ยอะไรที่มันความหมายเหมือนกันเรา cross ไปเลย cross A และ cross D slowly ก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ C ลองพิมพ์ C สิพิมพ์ C มาเลย say ข้อสอบก็ประมาณนี้นะเราทำกันได้อยู่แล้วแต่ว่าต้องอธิบายเพิ่มให้มันดูแบบดูเรียนหนังสือนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเราทำเองได้อยู่แล้วไปที่3ครับ our July promotion features a fruit basket on arrival or 2 free bottle of waters daily ข้อที่จะยากนิดหนึ่งสังเกตว่าตัวที่ให้ choice มาเนี่ยเป็นไงใกล้กันหมดเลยใช่ไหม complementary recommendation แล้วก็ recommending สิ่งที่เราต้องการก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันนำหน้า now เพราะฉะนั้นเราต้องการ adjective ตัวไหนที่ไม่ใช่ adjective เนี่ยเราตัดทิ้งก่อนนะครับซึ่ง recommendation cross ไปเลยเป็น now ถูกไหม recommending ก็ไม่น่าใช่เหมือนกัน cross C cross deduct here เวทระหว่าง A กับ B ครับทีนี้ meaning อย่างเดียวเลย feature แปลว่าภาพลักษณ์ใช่ไหม promotion feature A fruit basket ลองนึกถึง basket ก่อนก็คือเป็นตะกร้าผลไม้เพราะฉะนั้นจะเป็นของสัมมนาคุณถูกไหมครับถ้าเราตอบเป็น complemented ตัวนี้เนี่ยมันแปลว่าส่งเสริม support แต่ตัวนี้เนี่ย complementary แปลว่าของขวัญหรือว่าของที่ให้ที่ระลึกเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยลงไปที่ B boy แล้วแหละพิมพ์ B ครับโน้ตได้มาร์กได้นะครับแล้วก็พิมพ์ B เข้ามาเลยนะสอนง่ายๆแต่ต้องได้ A ไปครับข้อ4นะใครไม่ทันจริงๆแล้วออนไลน์มีเทปเรคคอร์ดนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีถ้าออนไซต์มันจะไม่มีนะครับไม่เป็นไร so the entire group perform blah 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 นะ perform ตัวนี้เนี่ยเราเห็นคำว่า perform ปุ๊บเป็น verb ตัวขยาย verb ก็คือ adverb เรื่องนี้เนี่ยจะวัด adverb ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับ considering the challenging circumstances and limited time available นะฮะไล่ไปนะโฟกัสที่ตัวที่เป็นคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย perform เป็น verb ตัวขยาย verb คือ adverb ไปหา well เป็น adverb best adjective good adjective better adjective เพราะฉะนั้นคำตอบลงมาที่ข้อเดียวครับA ลองพิมพ์เกรดสิพิมพ์มาเลย A ใครไม่พิมพ์ไม่ได้ A นะน่ากลัวเนี่ยเราต้องได้ A นะครับวิชานี้ง่ายเวอร์นะใครไม่ได้ A นี่ถือว่าไม่ได้เรียนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะได้ A ประมาณ 95% ได้ A หมด if you are the last person มาที่ข้อ5นะครับIf you are the last person to leave the office, do not forget to close the door. สมมติว่าเราเจอคำว่า do not พวกนี้นะครับ do not เนี่ยให้เราจำไปเลยว่ามันเป็นคำสั่งนะครับ sorry บ่าย 3แล้วรีบคำสั่งเนี่ยเขาบอกว่า do not forget to close the door blah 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 on the way out to ensure no one can break in นะครับคีย์ก็คือว่าถ้ามองตามคอนเทกต์เนี่ยเราจะแปลออกมาว่าให้ปิดประตูดีๆนะครับลองดูนะ intensely แปลว่าอย่างมากapproximately แปลว่าใกล้เคียงนะฮะส่วนใหญ่จะใช้กับเวลา approximately close to the place let's say นะ loudly ตัวนี้แปลว่ายังไงเสียงดังใช่ป่ะ securely ตัวนี้แปลว่าsecurity ยามนะฮะ security guard เพราะฉะนั้น securely แปลว่าระมัดระวังเพราะฉะนั้นคีย์ของเราคือเราต้องการ meaning ที่แปลว่าระมัดระวังคำตอบก็เลยลงไปที่ deduct พิมพ์ดีไหมครับคิดตามนะไม่ยากข้อสอบพวกนี้เป็นข้อสอบพาสปอร์ตนั่นเองนะพิมพ์ดีเลยใครอยากได้ A พิมพ์ดี we are sending this laptop computer for repair because we cannot figure out what is the blah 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 with it นะครับไล่เช็คนะฮะ error with it substance with it burden with it แล้วก็ matter with it คำศัพท์ใกล้กันหมดเลยนะครับ
substance แปลว่าสารใช่ป่ะ burden แปลว่าปัญหา matter แปลว่าหัวข้อปัญหาก็ได้ error แปลว่าข้อผิดพลาดสังเกตว่าเขาส่งคอมไปให้เนื่องจากว่าเขา figure out ยังไง error with it คำตอบลงมาที่ A ครับพิมพ์เกรดเข้ามาเลยเกรดมี4ตัวนะ A B C แล้วก็ D นะครับลองพิมพ์เข้ามาอยากได้ตัวไหนอยากได้ A พิมพ์ A อยากได้ A พิมพ์ A นะไปที่7ครับผม Management wants the sales force to emphasize already positive นะครับ of our newly launched product line A features B boy decade C cat factors แล้วก็ D dog features features ตัวนี้แปลว่าการซ่อมหรือว่าการปรับปรุงนะครับส่วน decade ก็คือทศวรรษ10 ปีใช่ป่ะ factor คือปัจจัยต่างๆส่วน feature แปลว่าภาพลักษณ์สังเกตนะ management wants sales force to emphasize only the positive features นะครับต้องการให้แบบภาพสวยๆเหมือนหน้าสวยหล่อก็จะแบบ front row นิดนึงตัวเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คือตอบ D dogพิมพ์ดีมาเลยครับ DD property ครับผมพิมพ์ดีนะโอเคไปที่8ครับ our workshop on corporate something teach companies tech company นั่นเป็น tech company มากกว่าผิดพลาดนะฮะเพราะจริงๆแล้ว teach ต้องเป็น teaching นะครับ tech company how to avoid white collar crimes such as indicator reading white collar crimes ในที่นี้คือแปลว่าปัญหาภายในนะครับเช่นคนทะเลาะกันมีปัญหากันเราเรียกว่า white collar crimes ซึ่งเกิดขึ้นในออฟฟิศให้ทำยังไงฮะ reading จะไปอ่านหนังสือนะครับแค่นั้น obligation คือข้อบังคับ function หน้าที่ใช่ไหมฮะ obligation ข้อบังคับ function หน้าที่so profitability ตัวนี้แปลว่ากำไรมาจากคำว่า profit นะครับแต่ว่าเราต้องการทำให้เป็น noun ก็เป็น ability เติมเข้าไปนะครับ accountability ตัวนี้แปลว่าความรับผิดชอบคือว่าการหรือว่าลด crime ลดอาชญากรรมในที่ทำงานเนี่ยถือเป็นความรับผิดชอบใน corporate tech company นะครับดังนั้นเราตัดตัวไหนที่ไม่เกี่ยวกับความรับผิดชอบครับตัด A ตัด Bตัด C ตอบ D dog พิมพ์ดีแล้วข้อสอบก็ประมาณนี้นะพาสปอร์ตนะครับคือตัวนี้นี่มันจะเยอะนิดหนึ่งเรื่อง activity จริงๆแล้วเนี่ยทางคณะนะครับขอมาเพราะมันเป็นตัวที่ต้องสอนให้กับนิสิตทุกคนทุก section ทุก class แล้วก็ทุก major อยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องจัดสอนให้มันดูน่าสนใจแล้วก็เวอร์ไปนิดหนึ่งนะโอเคไปครับข้อ9และ10ทำแค่10ข้อพอนะไม่ทำเยอะปวดหัวนะ Our state of the art cash register is blah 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 นะครับ recommended since it can also track your inventory นะstate of the art ตัวนี้เนี่ยมันเป็น adjective นะจดได้นะแปลว่า modern หรือว่าสมัยใหม่อะไรที่มันสมัยใหม่เช่น iPad iPhone 14อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ14 Pro Plus whatever เราเรียกว่า state of the art นะstrongly recommend สมมติเราเจอคำว่าverb ไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมี adverb นำหน้าใช่ป่ะตามหลักให้เราเช็คแค่ว่าตัว verb ตัวนี้เนี่ยเราต้องการ adverb ที่สื่อความหมายเป็นลักษณะไหนนะครับ strongly recommend dramatically recommend directly recommend แล้วก็ proficiently recommend ส่วนใหญ่ก็จะลงไปที่ strongly ใช่ไหม strongly recommend ลองเช็ค meaning ครับ strongly แปลว่า sure dramatic อย่างมาก direct โดยตรงนะครับแล้วก็ proficient ตัวนี้แปลว่า skill หรือว่าแบบมีความสามารถเพราะฉะนั้น recommend ก็คือ recommend อย่างมากนั่นเองนะตอบ A พิมพ์ A ครับ A ข้อสุดท้ายสำหรับ passport test นะครับลองไล่เช็คso the company has hired outside consultant to work on the project which will be divided into นะครับมีคำว่า phrases periods phases and then particles นะครับลองไล่เช็คนะ
divided into แน่นอนว่าเราต้องการ plural form เพราะมันมีบอกว่าแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะครับ phrase ตัวนี้ phrases ใช้กับข้อความนะครับตัดทิ้งไม่เอา period เก็บไว้ก่อน phase เป็นช่วง period เป็นช่วงแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ period เนี่ยมันจะตามด้วยคำข้างหลังในภาษาอังกฤษอย่างเช่น period of time ถูกไหมฮะแต่ถ้า phase ปุ๊บ full stop ไปเลยเพราะความหมายไม่ได้เหมือนกันนะครับ particle ตัวนี้ไม่ใช่ละตัดทิ้งคำตอบก็เลยลงไปที่ C ลองพิมพ์ C สิ C จบนะครับสำหรับ passport test คือว่าให้เราไปทบทวนนะตั้งแต่ข้อ1นะครับอันนี้เป็นการวัดเรื่อง structure นะครับ adverb plus verb ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะเป็นเรื่อง structure นะฮะผสมmeaning in context นิดหน่อยตัวนี้จะเป็นเล่นกับคำศัพท์นิดหนึ่งนะฮะเราต้องเช็คดีๆว่าคำศัพท์ตัวไหนมัน match ตัวนี้ก็จะเป็น structure ก็ง่ายๆอยู่แต่ต้องแยกดีๆนะตัวไหนเป็น adverb adjective นะ team present มี present ไหมเอาของเราเป็นอีเมลนะเธอพูดผิดแล้วก็ข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของดู structure อันนี้เป็นเรื่องของ meaning ใช่ไหม meaning คำศัพท์นี่ก็เหมือนกันครับ meaning แล้วก็ดูตัวที่มัน match จริงๆแล้วตัวคำศัพท์เนี่ยจะยากเพราะว่ามันเวทใกล้ๆกันอาจจะหลุดได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์นะครับแปลงเดียวตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น structure ถูกไหมadverb plus verb ตัวนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ก็สลับกันไปนะครับเคลียร์ไหมเคลียร์พิมพ์เคลียร์เลยครับเดี๋ยวจะได้ปิดไวขึ้นนะเคลียร์มาแล้วหนึ่งเคลียร์เยอะๆนะครับเราจะได้แบบเลิกไวๆควิกไวๆ alright ทีนี้มาดูตัวข้อสอบ midterm ที่เราจะเจอกันสำหรับเทอมนี้นะครับอาจารย์โดโดเนี่ยจะตัดมาทำเฉพาะ text completion คือในส่วนของ midterm เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเป็นข้อสอบ TOEIC ก็จริงแต่ว่าเราจะดึงมาทำเฉพาะพาร์ท 5 พาร์ท 6นะครับให้เราแบบเข้าใจคอนเซ็ปต์แล้วก็ทำคะแนนได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวให้เวลาก่อนนะครับลองอ่านหน้านี้นิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทีนี้พอเราอ่าน passage ยาวๆเนี่ยให้เรา timing ที่30 วิถึง1 นาทีนะครับไม่ควรเกิน1 นาทีอันนี้มาร์คไปเลยนะใครที่อยากจด tip strategy เพราะว่าอาจารย์จะพูดให้ฟังอย่างเดียวไม่มีการจดลงเข้าไปนะโอเคนะฮะคีย์ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะอ่านเร็วขึ้นให้เรา timing นะครับสเต็ปแรกเนี่ยอยู่ที่1 นาทีก่อนถ้าเกิน1 นาทีแสดงว่าเราอ่านไม่ทันนะครับในวันสอบจริงตัวที่2เนี่ยให้มันสปีดมากขึ้นให้ลองจับที่30 วิลองไล่เช็คว่าในหน้านี้เนี่ย30 วิเนี่ยเราอ่านแล้วเรา get main idea หรือเปล่านะครับลองไล่นะเป็นจดหมายเป็นอีเมลแล้วแหละสมัยนี้ก็จะเป็นอีเมลแล้วนะฮะ We pleased to inform you that you are one of the finalists in our search for the position of chief purser for Pan Globe Airlines right after ตัวนี้เนี่ยมันจะมี2 คำคือคำว่า before แล้วก็ after ถูกไหมครับ before ก่อน before เนี่ยก็ตามด้วย gerund after ก็ตามด้วย gerund เราจำไปแค่นี้พอนะครับถ้าเจอ after เจอ before อีกคำหนึ่งคือ while while ที่แปลว่าในขณะที่นะครับก็ตามด้วย ing เหมือนกันเพราะ3 ตัวนี้เนี่ยจะ fix pattern เลยนะฮะเราจะเห็นว่ามันมีคำว่า reviewing เป็น gerund เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก่อนหน้า gerund root ของมันคือ verb เราต้องขยายด้วย verb ก็คือ adverb โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยgerund ถูกเปลี่ยนเป็นทำหน้าที่เป็น noun ก็จริงแต่ว่าถ้ามองแล้วเนี่ยมัน action ก็คือในลักษณะของ verb นะครับ after something reviewing your resume we would like to invite you to the head office of Chicago for interview เมื่อกี้เราต้องการอะไรฮะ adverb ลองไปไล่เช็คซิตัวไหน adverb taking care ไม่ใช่ adverb clause with care
ไม่ใช่ adverb clause carefully อ่านมาแล้วพิมพ์เข้ามาเลยพิมพ์ C นิดนึง C caring about นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกเนี่ยเราตอบ C โอเคไหมเคลียร์นะไม่ยากนะครับพิมพ์ C นะครับพิมพ์สั้นๆนะครับแต่ว่าต้องได้คำตอบตรงแค่นั้นเองนะไปที่ข้อ2นะครับบอกว่า the interview blank ไว้ให้แล้วก็ Tuesday morning นะครับสังเกตว่าพอเราทำข้อสอบพาร์ทที่เป็น blank เนี่ยเราต้องอ่านหน้าอ่านหลังนะครับแล้วก็ดึงโลจิกนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสที่ตัวแรกนี่เป็น interview ถ้ามองตาม structure คือ subject สิ่งที่เราต้องการคือ verb ใช่ปะแล้วก็มีบอกอีกนิดนึงว่าเป็น Tuesday morning แน่นอนว่าเราต้องการ verb แต่เจ้าตัว verb เนี่ยเกี่ยวกับวันและเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Tuesday เนี่ยสมมติเราบอกว่า in 1990 มันตามด้วยปีใช่ป่ะ in September in October ก็จะตามด้วยเดือนแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Tuesday morning มันจะเป็น on และ on Tuesday morning ไปหา on ดีกว่าครับ will be scheduled for is scheduled on will be scheduled in แล้วก็ is scheduled at คำตอบลงไปที่ B boy พิมพ์ B ครับ baby property BB powder ว่าไม่รู้เหมือนกันเคลียร์นะอันนี้เป็นข้อสอบmidterm ทรงๆนี้แหละแต่ว่าไม่เหมือนนะแต่ว่าคล้ายๆกันให้เราเช็คนะทีนี้พอเราดูสมมุติได้ไปแล้ว2ข้อไปดูข้อ3ก่อนเราจะสวิชกันก็ได้นะครับเราไปอ่านคำตอบก่อนหรือว่าอ่านคำตอบแล้วก็ไล่เทียบกับตัว passage ก็เป็นได้นะฮะเช่น will be notified will be reported will be presented แล้วก็ will be prosecuted สังเกตว่าคำศัพท์ structure เหมือนกันหมดแต่ว่าคำศัพท์ต่างไล่เช็คนะครับ notify ตัวนี้แปลว่าแจ้ง report ก็รายงานใช้กับหนังสือถูกไหมใช้กับเอกสาร paper whatever แต่ notify เนี่ยใช้กับทุกอย่างนะฮะpresented ใช้กับคนนะครับ you are presented you will be presented actually prosecute ตัวนี้เนี่ยprosecuted มันแปลว่าprocess ในที่นี้คือดำเนินการใช้ในทางกฎหมายแล้วกันแต่เมื่อกี้เท่าที่เราดูเนี่ยเป็นการบอกว่าประกาศทาง HR ตัวไหนที่ไม่เกี่ยวเนี่ยเรา cross ไปก่อนเราลองตัดนะ B ไม่เอา C D ก็ไม่เอาเหลือ notify กับ presented ทีนี้มาดูครับเราไม่มีเวลาอ่านปุ๊บเราอ่านที่ blank พอ successful candidate blank on Monday December 18 I wish you the best of luck เพราะฉะนั้นคนที่เป็นไง successful หรือว่าคนที่ได้เนี่ยถูก notify ถูกไหมถูก notify on Monday คำตอบเลยลงไปที่ A เพราะว่า presented เนี่ยต้องเป็นคนถูก present ไม่ใช่นะครับแต่ว่าเขาถูกประกาศนั่นเองพิมพ์ A โอเคไหมประมาณนี้เคลียร์ไหมฮะอีกครั้งนะครับลองไล่ทวนพอเราดูแล้วเนี่ยเราจะดู2 pattern ตัวแรกคือ grammar ตัวที่2คือคำศัพท์แค่นั้นเองทีนี้ถ้าเช็ค grammar ไม่เจอให้เช็คคำศัพท์โอเคไหมอย่างข้อ1เนี่ยจะถือเป็น grammar เพราะว่าเป็น adverb plus verb นั่นเองgerund ตัวนี้ก็จะเป็น grammar เหมือนกันนะครับก็จะเป็น passive form แล้วก็ดูวันเวลาที่เกี่ยวข้องส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของคำศัพท์ถ้าลองเช็คนะเป็นเรื่องของคำศัพท์เพราะให้มาคือเหมือนกันหมดนะครับโอเคใครเข้าใจให้พิมพ์คำว่า perfect ครับลองพิมพ์คำว่า perfect เข้ามานิดหนึ่ง perfect perfect เข้ามาเลยนะโอเคทีนี้จะลองเอาtip strategy เมื่อกี้นะครับแล้วก็ลองไปทำเป็นการบ้างคือข้อสอบเนี่ยจะเยอะแต่ว่าเราสามารถไปฝึกทำเองได้เดี๋ยวอาจารย์จะให้เฉลยตอนใกล้ๆสอบอีกทีหนึ่งเราไปฝึกทำนะครับคอนเซ็ปต์ก็คือว่าดู2อย่างตัวแรกคือดู grammar ตัวที่2คือดูคำศัพท์นะครับลองทำข้อ4ข้อ5ข้อ6เพราะฉะนั้นพยายามอ่านให้เร็วขึ้นถ้าใครอ่านช้าไม่เป็นไรนะครับ
แต่ว่า timing อยู่ที่1 นาทีถ้าเราอ่านภายใน1 นาทีเสร็จเนี่ยก็แสดงว่า play safe หมายความว่าเราสามารถทำข้อสอบทันนั่นเองนะตัวนี้เป็นเดี๋ยวลองทำอีกสัก passage หนึ่งก็ได้ใน correndum ก่อนนะลองดูที่อีเมลหน้านี้นะครับ memorandum แปลว่าประกาศภายในของใครเอ่ยของบริษัทแล้วกันนะครับเป็นส่วนของ IT business นะครับแล้วก็เป็นอะไรเนี่ย profile ลองไล่เช็คนะครับ IT business department has implemented a program monitoring system which นะครับสังเกตว่า A program monitoring system ตัวนี้เป็น noun เป็น singular หรือ plural เช็คก็คือเป็น singular เพราะมี A and the ถูกไหมเพราะฉะนั้น blank นี้เนี่ยต้อง refer กลับไปเพราะมีคำว่า which เข้ามาเกี่ยวข้อง which ก็คือขยายใช่ป่ะ a program something which เราต้องไปเช็คนะครับว่าคำศัพท์ที่เราต้องการเนี่ยต้อง relate กับโปรแกรมตัวนี้โอเคไหม data from variety of sources ไล่เช็ค include เติม s including inclusive แล้วก็ include แน่นอนว่าเราต้องการ verb ถูกไหมครับตัวไหนที่ไม่ใช่ verb ตัดทิ้ง including gerund cross inclusive adjective cross include กับ include เป็น verb เมื่อกี้ refer กลับไปว่าเป็น singular หรือ plural ถ้า singular เราต้อง plus s ถูกไหมครับใช่ไหม s agreement เพราะฉะนั้นคำตอบลงมาที่ A พิมพ์ A ครับโอเคนะเคลียร์นะไปทำข้อถัดไปทำ sample เล็กๆนิดหนึ่งทีนี้ไปดูที่ตัว blank 8นะครับบอกว่า we เราจริงไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมดนะครับถ้าข้อสอบพวกนี้เนี่ยมันเป็นข้อสอบ short cut หมายความว่าเราอ่านใกล้ๆ blank ก็พอนะฮะไม่ต้องไปดึง story ทั้งหมดเสียเวลานะ we blah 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 your assistant to this effort and strongly believe that approach to program evaluation will be blah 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 ไปนะครับ we something แน่นอนว่า we เป็น subject เราต้องการอะไรฮะsubject plus verb ถูกไหมฮะแล้วก็มีบอกว่า assistant ด้วยไล่เช็คครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีคำว่า experience appreciate undermine แล้วก็ avoid สังเกตว่าหน้านี้เนี่ยเป็นการเช็ค meaning ถูกไหมเป็นการเช็คความหมาย experience แปลว่าประสบการณ์เราต้องการ verb นะ appreciate ซาบซึ้งเป็น verb experience เป็นได้ทั้ง noun และ verb นะครับ undermine ตัวนี้แปลว่า undermine มันหลายความหมายนะครับ undermine ตัวนี้ความหมายเป็นลบก่อนแล้วกันอาจจะเป็นแปลว่าแบบประเมินต่ำไป underestimate พวกนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องเช็คก่อนนะครับว่าหน้าหลังเป็นยังไง we แล้วก็ your assistant แปลว่าช่วยเหลือเพราะฉะนั้นต้อง thank you หรือว่าซาบซึ้งใช่ปะดังนั้นคำตอบก็เลยลงไปที่ appreciate ตอบ B ครับ cross A cross C cross D dot พิมพ์ B เข้ามาเลยโอเคนะอีกนิดหนึ่งครับสังเกตว่าข้อ 9เนี่ยลองดูว่าเป็น would could might แล้วก็ should เป็น modal ถูกไหมครับ would เนี่ยมาจากคำว่า will ถูกไหมแต่ว่าในเชิงของ modal form เนี่ยมันจะมีความหมายเป็นสุภาพก็เป็นได้นะครับ could มาจากคำว่า can แล้วก็ might may should ตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่ในอีเมลเนี่ยแปลว่าขอร้องนะครับลองไล่เช็คตัวนี้เนี่ยเราต้องใส่สักอย่างหนึ่ง have any questions or concern please feel free to contact me ถ้าคุณมีคำถามให้ติดต่อสมมติเราบอกว่า would แปลว่า would you have อันนี้ไม่ได้ would you เนี่ยแปลว่าเชิญชวนนะฮะ could might ไม่เอา A ไม่เอา B ไม่เอา C แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่า should ตัวนี้เนี่ยเป็น inversion นะครับแปลว่าขอหรือว่า
ถ้าคุณมีคำถามเนี่ยเฮ้ยส่งมาได้นะครับพร้อมที่จะตอบคำตอบก็เลยลงไปที่ d doc พิมพ์ดีมาเลยครับ d ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ของพาร์ท 5 พาร์ท 6 ที่เราจะเจอกันใน midterm นะเคลียร์นะถ้าเคลียร์แล้วให้พิมพ์คำไหนดี fantastic ลองพิมพ์คำว่า fantastic เข้ามาครับเดี๋ยวไปทำ vocab ดีกว่าจะได้เลิกไวๆfantastic ดีมากน่ารักที่สุดในโลกเลยนะฮะโอเค good อันนี้ภาพรวมทั้งหมดที่เป็น blueprint ตัวไฮไลท์สีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นข้อสอบและกันนะ recommend ไปนะ แต่ว่าอาจจะไม่ตรงทั้งหมดอาจจะมีการสลับ A B C ไปนะแต่ว่าถ้าเราทบทวนเนี่ยเราไปทำมาก่อนก็จะทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นนะครับข้ามๆมาให้vocab นะครับ vocab เนี่ยทุกคนจะลงเลขลงท้ายหรือว่ารหัส ID 3 ตัวหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับสมมติว่าเราลงท้ายด้วย1เราก็เลือกข้อ1นะครับวิธีการทำ vocab เนี่ยไอเพิ่งส่งGoogle ไฟล์ไป Google Doc เข้าไปใน LINE นะครับให้เราเข้าไปดูในลิงก์นั้นนะครับแล้วก็เราไปฟิลหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราลงท้ายด้วยเลข5เราก็เลือกเลข5แล้วก็หาซิโนนิม2คำซิโนนิมตัวที่1กับตัวที่2ทันไหมเพราะฉะนั้นในหน้านี้เนี่ยทุกคนจะมีอยู่10คำไม่เหมือนกันนะครับโอเคไหมเดี๋ยวเราจะให้เวลาทำใน Google Doc นะครับเดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยจะให้เวลาหน้าละ5 นาทีนะครับคำแรกนะครับที่เราจะเจอคือ oblivious distinctively progressive conventional disguise isolation unapproval deceitful obviously แล้วก็ interruption alright again if your number or your digit or student ID ended up with 1 just choose number 1 here and then find the 2 synonym here synonym 1 and 2 that's it and try to put it or write it into the share Google Doc file that I sent you into the line group that's it clear ไหมclear กด1เข้ามานิดนึงใคร clear กด1นะงงไหมหมายถึงว่าลงท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปหาคำนั้นนะครับคนละคำ2คำดีมากใช่ครับทำได้เลยครับหน้าละ5 นาทีนะครับโอเคเดี๋ยวจะจับเวลามันจะมี activity ทั้งหมด4หน้านะครับหน้านี้5 นาทีถ้าเสร็จหน้านี้ปุ๊บเราก็วิ่งไป 2.2 2.3 แล้วก็จบด้วย before we go แล้วก็ปิดคลาสเป็นอันจบนะครับอันนี้ activity ตัวนี้เนี่ยจะทำกันปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ในออนไลน์เนี่ยเราจะให้พิมพ์เข้ามาในแชทถูกไหมครับแต่ว่าพอเราเป็นออนไซต์ปุ๊บส่งไฟล์ไปให้ไปฟิลดีกว่านะครับเริ่ม timing ครับผมนาทีที่30เราจะเปลี่ยนสไลด์ครับผม 1 2 3 go
เป็นยังไงบ้างนะครับจบไปแล้วสำหรับ 2.1 ขอ move นะครับทุกคน 1 2 3 go 2.2 นะครับมีคำว่า appearance exacerbation conversely hardworking laziness generosity accommodation emptiness contribution แล้วก็จบด้วย exasperated ดูขั้นเลขของตัวเองนะครับแล้วก็ไป fill ใน box 2 2.2 เริ่มครับผม 1 2 3 go
นะครับ move ไปทำหน้านี้ 2.3 นะครับทุกคนมีคำว่า affordable allowance investment indebtedness แล้วก็ expenses financial infirmity repellent willingness แล้วก็จบด้วย sarcastic นั่นเองนะครับใครพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ one two three go
โอเคนะครับ move ไปที่สุดท้ายครับผม before we go นะครับวันนี้เนี่ยจะมีสำนวนนะครับที่เปิดด้วย save ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราดูแค่เลขตัวเองนะครับ save electricity save energy save money save one's strength save someone's seat save someone's life save something to addict save space save time แล้วก็จบด้วย save yourself the trouble responsible for your number here and then create a meaningful sentence before we go. สำหรับใครที่เสร็จแล้วนะครับแต่งประโยคเรียบร้อยแล้วก็ออกจากซูมได้เลยครับครับ
รที่พิมพ์เสร็จแล้วนะครับอนุญาตให้ออกซูมได้เลยครับผม สวัสดีครับ see you next week นะใครที่เสร็จแล้ว See you next week ค่ะอาจารย์ ผมบายบายครับ ไม่ถอดถูกไป
ตามนั้นนะครับปิดคลาสเลยแล้วกันนะ see you next week บ๊ายบายครับทุกคน